بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Уьч важип бусурман эркек гиши бусурман къызгъа якълы билме герек затны. Экинчисин айтажакъбыз, Аллагь буюрса. أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. Аллагьу Таала, дей, لا يرضى, рази болмай, дей. Мунда разиликъ Аллагьу Тааланы бир сыфатыдыр, качествосудур. Рази болагъан да, ачувланагъан да. Рази болагъан бирлер англама бола, о рази нечик болма бола, оьзюню башын сугъуп, философиясына гирип, рази болма, нечик Аллагьу Таала бизге рази болма бола деп берме сюймей, олай сыфат берме сюймей, оьзюбюз англамай. Ону зувабы о деп къойма бола. Шо кюйде ачуву да чыгъа Аллагьу Таала. Ачуву чыгъагъанына, рази болагъанына бир де бизин сыфатларыбызгъа, бизин качестволарыбызгъа ошамай. Аллагьу Таала оьзюню атрибутлары, оьзюню сыфатлары, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير, ёкъ магъа ошайгъан бир зат да, о эшитеген, гёреген. Аллагьу Таала рази болмай, дей, не затдан? أن يشرك معه أحد في عبادته. Ортакъчылыкъ этсе ондан биревню, ортакъчылыкъгъа рази болмай, дей. Не затда? Ибадатда. Ибадат не затдыр? اسم جامع لما يحب الله ويرضاه من الأقوال والأفعال، ظاهرة وباطنة. Не затдыр ибада? Бар затны обхватывать этеген зат, дей. Аллагьу Таала рази болагъан и сюеген затлар. Аллагьу Таала рази болма герек биз этеген амалына, и сюйме де герек биз этеген амалына. О сёз болсун, яда буса амал болсун, этеген адам чархы булан этеген иш болсун. Гёрюнеген болсун, гёрюнмейген болсун. Гёрюнеген, как гьаж болсун, намаз болсун, оьзге затлар болсун. Гёрюнмейген ибада, чынг да уллусу ибадат, юрек булан этилинеген, Аллагьны эсгереген, яда буса таваккул, таянагъан кюю, яда буса къоркъагъан кюю, Аллагьдан бир Аллагьдан бийик биревден къоркъмайгъан. Шо бары да ибада, поклонение, который болма герекген юрекде. Шо затларда, дей, ибадат деген затда биревню ортакъчылыкъ этсе Аллагь булан, Аллагьу Таала бир де рази болмай, дей. Дуа болсун о, тилей бир Аллагьгъа. ادعوني أستجب لكم, дей Аллагьу Таала айта, тилегиз магъа, мен сизге жавап бережекмен. Къоркъугъуз, дей, менден, ولا تخافوهم. Биревден къоркъмагъыз, къоркъугъуз, дей, менден. Умут излемегиз, дей, биревден де, излегиз, дей, менден. Биревден адам умут излесе, надеяться эте биревге. Къабурда Мункар ва Накир гелгенче, малайиклер гележек, дей, пеленче жавап берип къояжакъ, дей, оьзюню учун олагъа. Яда буса къыямат гюн Сырат кёпюрге ятажакъ, дей, пеленче, устазы болсун, шейх болсун. И биз аркъасындан абатланып чыгъып гетежекбиз, дей. Умут эте адам огъар. А умут деген зат, надежда, надеяться этмек, бир Аллагьгъа надежда болма герек бусурман адам. И шо да ортакъчылыкъ эте, умут этсе бир затгъа. Аллагьу Таала бир де гечеген иш тюгюл. О ибадат, дей, о ортакъчылыкъ, дей, ортакъчылыкъ. لا ملك مقرب. Чынг да ювукъ болгъан Аллагьгъа, малайикге де ортакъчылыкъ этме ярамай. И биз даим де гелтиреген къысса, рассказда, который Ибрагьим алейгьиссаламны халкъы уллу отда ягъып, Ибрагьимни алейгьиссаламны алып отгъа атгъанда, Жибрил алейгьиссаламны йиберген Аллагьу Таала сынама шо вакътиде де. То есть адам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде, сакъ къарама герек ширк деген затдан, ортакъчылыкъ деген затдан. Нечик сакъ къарама герегин де айтгъан. Сен абат, яланаяк басагъан абатларынг тегине гирип къалмагъа, нечик сакъ къарайсан? Шондан да бек сакъ къара де ширкдан, ортакъчылыкъдан. Ибрагьим алейгьиссаламны алып атгъанда, «ألك في الحاجة», дей. Сен бармы, дей, магъа тилеме сюеген затынг? Орда нете? Самый нуждаться этеген ер. Олай ерде болса, биз не де айтажакъбыз? Озокъда, бар, давай, кёмек эт, болуш, къутул. Ибрагьим алейгьиссалам айта, не дей? Сагъа ёкъ, дей. Пюсревсюз эте. Неге десенг, Аллагьу Тааланы буйругъу булан бар зат да бола. Аллагьу Таала буюрмаса, Жибрил алейгьиссалам да кёмек этип болмай. Сагъа ёкъ, дей, амма Аллагьгъа бар, дей. Аллагьгъа бар, дей. Амма тюшген сонг, биз билебиз, Аллагьу Таала не дей? «كوني بردا وسلاما على إبراهيم». Бол, дей, саламат и сувукъ Ибрагьимге. И отдан чыгъып гете, бир зат да болмагъан, бир зат да ялламагъан, бир ериси де гюймеген, бир ериси де бишмеген, я исси де болмагъан. О кюйде таваккулу болгъан, о кюйде таянмакълыгъы болгъан Ибрагьим алейгьиссаламны. ولا نبي مرسل. О этеген ибадатны, дей, ярамай, дей, ортакъчылыкъ этме йиберилген элчи булан да, элчи пайхаммаргъа да тилеме: «Я Расулаллагь, шафаат эт де магъа къыямат гюн», — деп тилеме ярамай. Неге десенг, Расулуллагь къабурда. Тилеме ярай: «Я Аллагь, шафаатындан айырма да Мугьаммадны, саллаллагьу алайгьи ва саллам». Хотя сёзлерде бираз тонкости бар, но Аллагьны алдында бек уллу зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тилемек де, биз тилежекбиз къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда. Чабажакъ адамлар бары да Адам алайгьиссаламгъа, Ибрагьим алайгьиссаламгъа, Нугь, Салигь, барына. Бары да оьзлени гюнагьларын айтажакъ Аллагьны алдына болгъан. Йибережек, айтажакъ, ахырынчы Мугьаммадгъа барыгъыз дежек. Сонг Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне барып тилене: «Я Расулаллагь, эт де бизге шафаат». О заман суждагъа да барып, барыбыз да билеген гьадис: «Уммати, уммати, уммати», — деп тилежек, «мени умметим», — деп. И шо ерде умма шафаат этежек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къырыйыбызда ёкъ, атрибутларын, Аллагьны качестволарын берем олабыз Мугьаммадгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. Берип болмайгъан затны бугюн тилейбиз биз ондан. О болсун, оьзгеси болсун. Ону учун биз умут этебиз, Аллагьгъа тилейбиз, Аллагьу Таала Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны шафаатындан гьерман къоймайгъан кюйде бизин, бизге буюргъан кюйде ону шафаатын. Аллагьу Таала аятын гелтире мунда: «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Суждагъа барагъан ерлер, дей, бир Аллагьгъа, дей. Суждагъа барагъан ерлер деп, масажид, межгитлер, дей, тилеме болагъан ерлер, дей, бир Аллагьгъа тиленме герек, дей. «فلا تدعوا مع الله أحدا». Бир Аллагьдан оьзге биревге де тилемегиз, дей. Тилейген мунда дуа деп этилинген, тадъу, бар ибадатны гире. Неге десенг, ибадатны чинк де башыдыр дуа этмек. Дуа этмек и бар ибадат да гире шо дуаны тюбюне. Кёп аятлар бар Аллагь субгьанагьу ва таала Къуранда гелтирген ширкни уьстюнден. Ширк, ортакъчылыкъ деген зат экиге бёлюне. Уллусу да, гиччиси де. Уллусу, гьали биз айтгъан ибадатланы биревге направлять этсе, биревге онгарса, гьали биз онгарабыз тувра Аллагьгъа этеген ибадатыбызны. Шо ибадатны, дуа болсун о, умут болсун о, къоркъув болсун о, гьар бир ибадат биревден умут этем, биревге тилейим, бирев учун этем. Шо бары да не зат? Ортакъчылыкъ бола уллу, который адамны динден чыгъарагъан. Гиччи зат тек динден чыгъара. О адам яшама бола о зат булан, намазлар къылып турма бола о зат булан, гьаж къылма бола, тек о заты бар. Аллагьу Таала не дей? «ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار». Ким, дей, ортакъчылыкъ этсе Аллагь булан биревню, «مأواه النار», ону туражакъ ери от, дей. «وما للظالمين من أنصار», ёкъ, дей, зулмучулагъа кёмек этежеклер. Аллагьу Таала ширкни, ортакъчылыкъны чинк де уллу зулмугъа сана. И биз айтдыкъ гетген дарсларда, не сана зулмугъа. Не десенг де, мен яратгъанман, не мен рызкъы бергенмен, не бумса, дей, оьзгеге тилей, дей, оьзгеге шюкюр эте, дей. Ондан уллу зулму болма боламы сонг? Аллагьу Таала яратма яратса, рызкъы да берсе, сонг барып адам оьзгеге тилесе, оьзгеден къоркъса, оьзгеден умут излесе, ондан уллу ширк болма, ондан уллу ортакъчылыкъ болма, зулму болма кюй ёкъ. Кёп аятлар бар ширкни уьстюнден. И биз айтдыкъ биринчи уллусу ширкни, ортакъчылыкъны. Адамны динден чыгъара. Товба этмесе оьлгенче, истигъфар этмесе, товба этмесе, англамаса оьзю этип тургъан ширкни, ортакъчылыкъны, Аллагьу Таала бир де гечмей. Къыямат гюнюне бурулуп да къарамай Аллагьу Таала о адамгъа. Намаз да этген, гьаж да къылма бола. Тек о затны Аллагьу Таала бир де гечмеймен. Товба этмей оьлюп гетсе, Аллагь сакъласын. Экинчи ширк буса, экинчи ортакъчылыкъ буса, о гиччиси. Гиччиси, алимлер айта, уллу гюнагьны йимик, дей. Уллу гюнагьланы барындан да уллусу гиччи ширк. И Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر», – дей. Чинк де мен сизге бек къоркъагъан зат, дей, гиччи ширк, дей. Сонг асгьаблар сорагъан: «Я Расулаллагь, не затдыр о?» – деп. Адам, дей, тура, дей, намазгъа, и пеленче гёргей деп намаз эте, дей. Муна шо, дей, шо затдан бек къоркъаман, дей. Бирев билгей, бирев гёргей, бирев учун, биревню хатерин ойлап, муна шо затлар бары да гелтире эгер гиччи ширкге, гиччи ортакъчылыкъгъа. И шо экиге бёлюнген ширк болса да бар, уьчге бёлгенлер де, но в общем айландырып гелтирсек, уллусу да, гиччиси де бола шо ширкни, показуха экинчиси. бирев билгей деп этеген зат, шо яратылмайгъан зат, ширкни, ортакъчылыкъны гиччиси бола. Дагъы да ант этмек Аллагь булан болмай, башгъа бир зат булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من حلف بغير الله فقد أشرك». Ким ант этсе бир зат булан, Аллагь булан болмай, ортакъчылыкъ этди дей. О динден чыгъагъан ортакъчылыкъ тюгюл, тек уллу гюнагьдыр, уллу затдыр. Шо кюйде адам ал бойнуна дуа айлай. Дуада бир затлар язылгъан, яда буса бир затлар язылынгъан ёлу болгъан кюйде, яда буса билмеймен не язылына, язылына дуа айлай адамлар. Шогъар таянса, мени дуам бар, ёлум болажакъ, ёлум юрюжек, бар зат да болажакъ деп, шогъар таянса, шо да ортакъчылыкъ этгенге санала Аллагь булан. Шо кюйде алып, гьали бугюн молодёжьну арасында мода бар, не зат алып машинде къызыл тряпка байлай, гёз тиймей деп. Шо кюйде тюкенге, затгъа алып бир гёз илелер. Гёз не затдыр? Гёз тиймесин деп тюкенге, затгъа. Шо да ортакъчылыкъ, шо да яратылмайгъан зат. И шо кюйде гиччи затлар кёп бар. Бизин гёзюбюзню алдында гиччи, тек Аллагьны алдында бек уллу. Аллагь сакъласын, Аллагьу Таала тайышдырмасын бир-бирибизни. Ону учун бу тема адамлар бары да билмеге герек. Неге десенг, бу ахыратына талчыгъан адам ширк деген затны, ортакъчылыкъ деген затны билмеге герек. Ортакъчылыкъны Аллагьу Таала бир де гечмеймен дей. Амма оьзге гюнагьлар кимге сюйсем гечемен. Оьзге гюнагьлар, адам оьлтюрмеге бола, зиналыкъ этмеге бола, урламагъа бола, не де этмеге бола, Аллагьу Таала рагьмулу. Аллагьу Таала гече кимге сюйсе. Амма кимге сюймесе гечме, о вакътиде определённый вакъти, бир вакъти яллама бола отда. Тек о ахырынчы чыгъажакъ ери женнет. Даимге де жагьаннемде къалмай. Уллу гюнагьлар этгенлер. Амма бу гюнагьны этген адам бир де чыкъмай жагьаннемден. Я оьлме оьлмей, шо жагьаннемден яллап, гётерил, чархы къайтып, гёню къайтып, гётерил яллап, шо кюйде. Аллагь сакъласын, Аллагьу Таала бизин тюз ёлгъа салсын, барыбызны Аллагьу Таала тайышдырмасын. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك.